Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata radio isch'ukirinaka, aka sábado willjta qhantatinsti, Jesucriston sutiparuwa arumt'anipxsma mä kutimpi. Jumanakan jilatama, hermano Lino, siempre jumanakaru yusan arunakapa yatiyañataki, yusan arunakapa parlt'añataki, especialmente taqi aymar laxra parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru. Ukatakiw wakichata aka programaxa, Radio Tercer Éxodo, ja uksa tuqi. Ukhamarakiw aka radiotsti mayast'astanwa Wankani, Perú, uka lugarana. Radio Red Wankani ukampi, ukampiw mayast'astanxa, Radio Red Wankani, 104.3 FM. Uka radio isch'ukt'iristi, waljaninakaw utjapxaraki, khaya Perú Wankani uka lugaranaka. Jupanakaru arumt'araktanwa. Diosax bendispan, kunjamakisipktas, munat jilanak kullakanaka. Siki jumanakaxa siemprepuniw suyapxta aka programa. Jumax Diosax bendispan jumanakaru. Ukhamasti niyawa yasta aka phaxsixa, noviembre phaxsi yasta tukuy, ni tukuyaraktanxa. Ukhamakiw aka marax yasta jank'ak tukuyarakini. Jay ukhamakiw tiempo jalaski. Entonces, jiwasanakaxa tiempo utjkipana, hora utjkipana, Diosaruya makhatañäni, Diosaruya suyt'añäni, Diosaruya vidanakas luqtasiwañäni. Munat amigo, tal vez jumax janir Diosar aceptkstati. Tal vez Señor Jesucristor jan katuqkstat qhispiyirimata, chuymamaru. Akasphaw tiempo, akasphaw hora jumataki. De repente qharürux jayp'üchispa. Ukhamasti munata radio isch'ukirinaka, aka alwatanxa ukhamaxa, alaxpach Dios Awkitwa mayt'asiwayañäni, ukathawa Diosan arunakaparu purirakiñäni. Ukhamasti Dios Awkiruya jak'acht'asiñäni mä juk'a momento. Señor Jesucristo, alaxpach akapach luriri suma Dios Awki. Jumaruwa yuspagaransma aka alwatanxa. May kutimpis jumax permitista aka Radio Tercer Éxodo ukan jikxatasiñaxa. Qullan arunakama arsuñataki. Qullan arunakama yatiyañataki. Aka qhip qhipa mensaje yatiyañataki taqi ist'irinakaru. Khitinakatix suyapxi aka programa, aka aymar laxra programa, aymar laxra parlt'asiri jila kullaka, kawkha chiqanakantix suyt'apxi, bendisim taqiniru, jupanakatakiwa aka programax. Señor Jesucristo, nayat amt'asitaya, nayaxa simplemente mä instrumentokitwa nayraqatamana. Jumakiw munañamampi, ajayumampi apnaqasma aka instrumentor. Jumakipuniw usasma, laksa, amuysa taqikuna. Señor luqtasmawa aka alwatanxa. Ukhamaraki, khitinakatix ni ist'apxi, jupanakarus Dios chuymanak jist'art'arakim, amuyunakaps ukhamaraki, ukhamat jupanakax katuqapxan arunakama, ukhamat jupanakax ist'apxani. Ukhamaraki khitinakatix aka radio apnaqt'apxi wali alwata, jupanakarus bendist'am, ch'amañcht'arakim, Señor. Ukapachparaki Radio Red Wankani uka lugarana dueñorus bendist'am, khitinakatix uka maquinanaks apnaqki, jupanakarus bendist'arakim. Ukhamaraki khitinakatix Dios Santo esfuerzo lurt'apxi, Aka radiox mistañapataki jupanakats amt'asirakim, Señor Jesús. Jumaruw Dios santo maysmaxa. Jumataw Dios. Kawkiri jilatarutix jumax llamkt'awayta, jilata Simón. Jupax Dios esfuerzo lurt'i aka arunakamax arsutañapataki Radio Red Wankani uksa tuqi. Uka jilatarus bendecirakim, esposaparu, kullaka Rosa, wawanakaparu bendicim, Señor. Ukham sasa mayt'asma aka alwatanxa qhispir qullan awki, ukhamasti sutimxaru ukhamäpanay. Suma qullan Dios awki. Ukhamäpan. Bien, jay ukhamaw jak'acht'astanxa alaxpacha Dios awkiru. Porque jupat depentan. Janiw jiwasax kunäktansa. Jiwasax solamente Dios nayraqatanxa mä instrumentokïtan. Diosarupuniw confit'astan, jupax aka alwatanx munañapampi usawayistpan amuysa laksa taqikun. Ukhamarakiw apantan Santa Biblia, ukankiwa Diosan arunakapax qillqt'ata. Ukhamasti taqi akanakxarux Diosay yanapt'istpa. Kunjamakisipktas munat jilanaka, kullakanaka. Jinakatix siempre suyapxta sapa sabadonaka, waliki. Diosaw jumanakar bendecipxäta. Janiw jumanakak ist'apxarakimti, awist'apxarakim masinakamaru, vecinoru, familiaru, amigonakaru. Jupanakaxa aka Diosan qullan arunakapa ist'apxañapataki. Ukhamasti, Dios bendispan. Continuaskañäni ukhamaxa, kuntix pasiri programanakanx parlt'astan. Ukasti arrebatamiento, rapto satacha, jay uka tuqit. Uka tuqit parlt'asisktanxa. Janira juk'ampi profundo mantkasinxa, uñacht'ayanipxsmaw. Kunjams Diosax jutani. Y kunjamsa khitirus Diosax aptani. Jay ukwa uñacht'ayanipxsmax, mayampis jichhax aka alwatana, liyt'askakiwa, ukasti Tesalonicenses qillqata. Primera Tesalonicenses, porque ukankiw arrebatamientot Diosax parlchistu. Capítulo 4, sapa programanakanwa liyt'antxa jumanakataki aka Diosana qillqatanakapa. A ver, Primera Tesalonicenses capítulo 4, verso 14, ukat nayraqataru. Mayampi liyt'anixa, akham siwa. Porque si creemos que Jesús murió y resucitó, así también traerá Dios con él a los que durmieron en Jesús. Por lo cual os decimos esto en palabra del Señor, que nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor, no seremos delantero a los que durmieron. Porque el mismo Señor, con aclamación, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, los que quedamos juntamente con ellos, seremos arrebatados. Seremos arrebatados en las nubes a recibir al Señor en el aire. En las nubes a recibir al Señor en el aire. Así estaremos siempre con el Señor. Por tanto, consolaos los unos a los otros en estas palabras. Dios bendispan arunakapar. Kunja suma musq'as Diosan arunakapax. Kunja bendicionas Diosan arunakapax. Kunja kusiskayas Diosan jakkir arunakapax. Jay ukhamawa liyt'antan castellano laxrata. Jisa. Aka versículonakankaskiw, aka qillqatanakankaskiwa Diosan promesapax. Taqi wawanakapataki. Señor Jesucristox kunjams jutani. Jupax jutaniwa jach'a art'äwimpi, ukax aclamación. Jupax jutaniwa jiwatanak taypit jakatatayañ arumpi, ukaw sataxa voz de arcángel. ¿Ve? Ukxaruxa trompetaw tukt'asini. Kunas trompet tukt'añaxa? Jach'a arumpi art'aña. Kunjamas pasirix liyt'astanx Apocalipsis capítulo 3, versículo 1. Ukan Diosax si: Subid acá. Makhatanipxam akaru sixaya. Ukaw mä trompetatjam. Ukhamaw jakatatayiri arcángel arupxaruxa, trompetatjamaw Diosax art'ani mayacht'asxañataki. Jiwatanakat jaktankanix jupanakampi, ukhurkam jakirinakaxa mä ch'ipxtan. Janchipax machaq tukuyatani, machaq janchini, jan jiwir janchini, jan ñusantir janchin isthapitani, jupanakampi junto makhatxañatak aka uraqita, kha ayriru, porque uka ayrinkiw payiri jutawipanxa, Diosan payiri jutawipanxa jikisiñax, kunja kusisiñas. Diosax saraqtaniniw, tronopat gloriapat saraqtanin, uka ayriru saraqanin. Ukatsti Jesucriston iglesiapax aka uraqit makhatarakini, Diosan ch'amapampi. Diosan ch'amapaw tuytayani, Diosan ch'amapaw jiwatanaks jaktayani. O jiwatanakax machaq cuerpon waynituk tawaqitak jaktapxani. Jaraxkir janchini, glorificat janchini, gloria a Dios. Ukurkam jakaskañäni jupanakasti mä ch'ipxtan glorificat cuerpon tukuyatarakiñäni. Ukkhasunasti. O kunja kusisiñas, munata radio isch'ukiri, munata jila kullaka. Anchakit jumax aka horasan, aka alwatan, ist'kta aka suma musq'a arunaka. Aka arunakaw jumarux yanapt'iriktam. Jumax también prepart'asiñamataki. Uka mä ch'ipxtan Diosax aptxanix, akatjamat aptxanix uka urutaki. Castellanonx sata arrebatamiento. Saraktan yaqhipanakax rapto, aunque uka arux janiw utjkit Biblian. De todas maneras, jiwasax sistanwa rapto mayninakax. Pero mas qillqt'ataw Biblianxa arrebatamiento, akatjamat chhaqtayawa, akatjamat aptxäwi, gloria a Dios. Aptatäxañatakixa suyañaw wakisi. Jisa. Diosax sawayataynaw. Evangelio de Juan, capítulo 14, versículo 1 y 2, ukanakan parlchistu. Diosax siwa, nayax sarasktwa. Wakist'ani jumanakataki mä suma uta, mä suma palacio, mä suma utjasiwi. Callinakas quri callinaka, quri plazanaka. Kunja kusiñas, ¿ve? Wakist'ani siw. Ukat nayax kutt'anixa. Ukat jumanakarux apasxapxarakïma. Kawkhanktix nayaxa ukkhankapxañamataki. Kunja kusiñas. Uka promesanaka alaxpacha noviox Jesucristox jaytawayistu. Jiwasax jichhaxa uka promesaru katuntasisaw suyasktanxa. Kunjamas pasirix, khuri pasirich liyt'atanxa. San Lucas qillqatanxa. Capítulo 15, versículos 8, ukanxa. Ukanx parlaski mä warmit, mä dracma, mä sencillo qullqi chhaqayasitayna, anillopat, diademapat. Ukax mä parabolaw, mä uñtasiwiw. Aka warmix representaskanwa Jesucriston noviaparu. Castellanonxa akham siw San Lucas 15, verso 8 ukanxa. o qué mujer que tiene 10 dracmas, si perdiere una dracma, no enciende el candil y barre la casa y busca con diligencia hasta hallarla? Gloria a Dios. Wali nusparkayaw aka uñtasïwi arux parábola sata castellanun. O siw kawkir warmiraki anillopanx uka 10 dracmanakan, 10 sencillo qullqinak uskt'atän ukat maynïri chhaqayan ukkhasti. Kawkir warminak jani thaqtkaspa, utaps pisthapkaspa, k'uchut k'uchu. Ve, hasta que jikxatañkama, jikxatañkama, uka jalaqtaykix chhaqaykix uka dracma. Niyaw pasirinakanx sanipxsma, kawkhankis uka dracmax, kun significan uka anillux. Janiwa anillux khaya Biblia tiemponx luk'anankänti, anillux parankanwa mä coronar uñtata, mä uka coronansti 10 dracmas muyunt'ata, ukat sapa dracma, sapa uka sencillo qullqiw representanxa mä virtud. Ukasti siempre esposopar munaña, esposopar obedeciña, esposopampi suma jakasiña, janipun yaqha chachanak uñch'ukiña. Taqi ukanakaw representanxa uka 10 sencillo dracma qullqinakax. Nusparkayaw nicha, imantatanpi aka arunakax. Pero Diosaxa aka tiemponx profetap tuq qhanañchunchix. Ukatxa jiwasaxa k'uchisiña, kusisiñampi manq'asiskstanxa. Gloria a Dios. Entonces aka warmixa esposopax yast niyaw kutt'anirjaman. Kunjamas jikxatani, ukat jupax yast apurakipun thaqtan, apurakipun. Jupax yast arrepentisin, amuytatasin, que anillopatx mä dracma, mä moneda qullqiw jalaqtayatayna. Seguramente jucharuw mantan, seguramente jupax yaqha chachampiw coquetean, ukatwa uka dracma apsxapxan, ukawa jalaqtayaña, sañ munixa. Ukampis wakisiw thaqtaña. Munat jila, munat kullaka, jum nayax suyaskaraktan esposoru. Jum nayax aka warmjamaw mä compromisonktan Señor Jesucristompi. Isitix compromisonkstanx Diosax jiwasarux churarakistu uka anillo de compromiso. Mä diademar uñtata, almanx ajayunx Diosax uka parar uskuntistu, ukasti 10 dracmas ukamp uskt'ata, ukanakaxa jikxatasiwa. Pasiriw liyt'antxa Gálatas libro, capítulo 5. Ukan jikxatasix uka 10 dracma qullqinakax. Ukasti capítulo 5, Gálatas, verso 22, castellano siwa: "Mas el fruto del Espíritu es caridad". Caridad. Ukapï nayrïri dracma qullqix. Ukpï jalaqtayataynax ukax Diosar munañäk uka, caridad. Ukxaruxa gozo. Ukxaru ukasti paz, tolerancia, benignidad, bondad, fe. Ve, fe, ukax iyaw sañ, Diosarukipun, aruparukipun, iyaw sañ, iyaw sañ. Ve, mansedumbre, templanza. Taqi ukanakan. 10 uka dracma qullqinakax. Jichhürux parece que iglesiaxa walja uka dracmanakwa chhaqayi. Jisa. Walja uka dracmanakwa chhaqayi anillopata. Jichhax Cristox jutantaskiw kunjamak uñstkani. Dios nayraqatanx kunjamak uñstkäta, munat amigo, jila. Kullaka, jumax amuythapisim. Y aka warmjam thaqtam kawkïri warmitix. Aka parábolanx qillqt'ata San Lucas 15, verso 8 ukanxa. Uka warmix chhaqayäsinx ratukipuni jupax yasta thaqtatayna, uts pisthapitayna, k'uchut k'uchu, yasta roperonaksa, yasta vitrinanaks unuxtaycha, ikiñanaks unuxtaycha, yasta taqikun jupax unuxtay, hasta que jupax thaqti. Jikxatañkama. Ukaw wakt'istu. Ukaw wakt'istu. Aka tiempo Diosan khitinitapax siwa: Sitix jumax chhaqaystax aka dracma maysa, paysa o tal vez kimsa, jumax jank'aki aka warmjam pichañ katu. Kunas uka pichañaxa? Uka pichañax Diosan aruparakiw. Aka revelación arunakawa. Ukxarux aka warmix kuns luran? Jupax mechero qhantayasitayna. Candil si ukax, mä mechero, mä lámpara. Jumax ukhamaraki qhantayam. Kawkïris uka lámparax? Diosan aruparakiw uka lámparax. Pichañas Diosan aruparakiw. ¿Ve? Entonces Diosan profetapax siwa, ¿no? Warminakaru: Uka pinturanaks, ajanunak, ispillunak pintasiña ukanaks liwsum ventanat anqaxaru. Pisthapim taqi uka jan walinak. Uka q'añu periodiconaks jaqsum anqarkama. Uka thaqtam, thaqtam uka dracma kawkïr salaqtaykt uka. ¿Ve? Aka tiempon jisnaw uka warminakax usapxix calza sapxicha, yast pasparu, ch'ukuntatjam isinaka. Ukanakas wakisiw q'al ukanak jaqsxañ anqarkam, hasta que k'uchut k'uch pisthapiñ, hasta que jikxatañkam uka dracma, kawkïr dracmatix jalaqtaykta anillo matha, porque Cristo esposo jutaski, kunjamas jikxatätam, jupax munaniw jumarux uñkataña suma phuqhatpacha, tunkpach dracmani anillomanxa. Llakisiñasphaw, mayas faltaspha ukkhax. Porque jutaskiw Diosax rapton recoger, arrebatamienton recoger, iglesiaparu, markaparu, wawanakaparu. Palt'asisktanwa arrebatamiento uka tuqita. Jisa, wal parlsna arrebatamiento, raptowa, Diosax jutxani, pero jiwasax jan preparaskañän. Todavía chhaqayasktan uka anillon, mä dracma, pä dracma chhaqayasktan. Tal vez jan utjkchit amor, tal vez jan utjkchit paz, tal vez jan utjkchiti fe, tal vez jan utjkchiti gozo. Llakisiñaspaw. Ukhamax munat jila, munat kullaka, khitinakatix creyentextan, kunjamasktansa, Diosax jutantaskiwa. Wawanakap recoger, iglesiap, noviap recogeri. Diosay ukhamax bendispan. Diosax jumar amuyt'aypan. Ukxarux arrebatamiento ukat parlkasina. Liyt'awaytan ninkhar Tesalonicenses libronxa. Ayriruw aptatañäni. Y Diosax saraqanirakiniw ayriru. Ve, jupax niyaw yast voz de aclamación uka jach'a art'äwimpix mä chillqtäwi saraqankaspas ukham aka tiemponxa. Solamente jakatatañ aru, voz de arcángel ukakiw faltaspa, ukxarux trompeta de Dios tantacht'asxañataki, yasta makhatxañataki, arrebatamiento raptona. Jumax ukanaka yatiyätati, ukanak jumax entiendtati, munata jila, munata kullaka. Ukatxa todavía parlistuw mirq'i testamentonxa. Isaac y Rebeca. Jupanakax kunjams casarasipxäna. Kawkhans jupanakax jikisipxi. Jumaw liyt'äta enteramente. Génesis 24, capítulo 24, versículo 1 ukatha. Enteramente q'alpach capítulo, o jan ukax versículonak liyt'äta. Versículo 1 ukata hasta el versículo 67. Aka Génesis capítulo 24 ukaxa, 67 versículoniw. 67 jisk'a t'aqaniw. Ukhakam jumax liyt'ät, estudiät utaman. Nayax kalwatanx parte importantenakaw sitaniwayäma. Inas liyt'anchi. Aka Génesis 24nx parlaskistuwa mä tawaqumpita, mä waynampita. Uka waynan sutipasti satawa Isaac. Uka tawaqun sutipasti satawa Rebeca. Jisa. Jisa. Isaac y Rebeca. Jichhaxa aka paninixa jupanakaxa wayna tawaqüpxiwa. Ukampis jichhax jupanakaxa casarasiñatakiwa wakichasipxi. Pero jichhaxa novia thaqirixa Isaac jupatakixa Abraham awkixa mä confianza jaqinakap taypin, uywatanakap taypin mä confianza chacharuwa aka comisión churi. Novia, esposa Isaacutaki jikxataniñapataki khitawayi. Awkax kunja importantes, kunja importantes. Abraham ukar uñtatax pachpa Diosaw. Mayordomo Eliezer ukar uñtatasti Diosan mensajeropaw aka tiemponxa. Diosax khitaniraki. Qullana ajayu. Uka qullana ajayusti Diosaw, uka Diosasti aruw, uka aruw Diosan khitanitapax apani jichhürux. Jesucriston noviapax p'arxtañapataki. Jesucristotaki noviax, esposax jikxatatañapatak aka tiempon, aka edadan. Jiwasanakax mä partïtanwa. Porque paqallqpach iglesiat, paqallqpach tiempotwa Diosan noviapax prepart'at, wakist'at. Kunja kusiñas. Ukhamax radio isch'ukirinaka, jichhax Isaac y Rebeca jupanakax Isaacux awkipan utapat misti tarde horasarjama wasarar oración luriri. Rebeca tawaqitasti awkipan taykapan utapat jupaxa kawkir camellonakarutix uma churkäna, manq'a churkäna, kawkir camellorutix servicio lurkänxa. Mayniri uka camellxat qunt'ataw jupax jichhax jutxi esposopampi, noviopampi casarasxañataki. Gloria a Dios. Kunja sumas uka uñtasipix. Kunja sumas uka uñtasipix, Isaac y Rebeca. Pay ukar uñtataw arrebatamiento ukanxa. Alaxpach Diosax saraqtanin ayriru. Y aka uraqin Diosan iglesiapasti, noviapasti, Criston ajllita wawanakapasti. Nayraqatxa jiwatanakaw jaktani. Ukarusti jakirinakax mä ch'ipxtan cambiataniwa. Jiwatanakat jaktkani, jakirinakax mä ch'ipxtan machaq cuerpon tukuyatani. Jupanak juntacht'asxani, ukxaruw trompetatjam Diosax art'anxani. Ukat jichhaxa Diosaxa aka uraqit aptawayxani qullan ajayu ch'amapampi. Rebecax camellonakaruxay um waxt'chinxa. Camellonakaruxay manq'as churchinxa. Camelloruxay mä servicio lurawaychix. Uka camellox representanwa poder, ch'ama. Jichhax uka camellow q'ipiwayxix. Ikhanipxaru Rebecaruxa noviopampi jikisxañapataki wasarana. Wasarana. Janiw Rebecaxa Isaacun utapkam purkiti. Janiw tampoco Isaacus Rebecan utapkam purkiti. Rebecax awkipan utapat mistaniwa wasararu. Isaacusti awkipan taykapan utapat mistarakiw wasararu. Wasaran jupanakaxa jikisipxi. Wasaran jupanakaxa uñkatasipxi ajanu ajanu. Kunja kusiskayasa. Ay, uka pachpaniw arrebatamiento urunxa. Jichhürux khitirus sirvisktanxa. Jiwasax sirvisktanwa qullan ajayur, qullan ajayux Diosaw. Uka Diosaru jiwasax q'uchusktan. Uka Diosaru sirvisktan. Uka Diosaru um waxt'asktan, manq's waxt'asktan. Porque jupar q'uchuñampix, jupar sirviñampix, Manq's, ums churksna, jay ukhamaw. Jisa. Entonces jiwasaxa jan qarjasisaw sirvisksna. Jan qarjasisaw sirviñ wakis Rebecama. Kunalaykutix uka pachpa qullan ajayuwa jiwasarux q'ipiwayxistan, apawayxistan, uka qullan ajayuwa taqi ch'amanix, taqi poderoso. Ukaw recogiwayxani arrebatamiento urunx aka uraqit. Tuytaywayxani Diosan iglesiaparux, Diosan ajllit wawanakaparux, Diosan noviaparux. Jiwatanakat jaktki ukanakampi, jakaskis ukan mä ch'ipxtan cambiatäki ukanakampi junto. Kha ayrir ukham siw Tesalonicenses libronxa. Kunjamatix Isaacux mistaway, a ver, uka part lït'añäni, Génesis 24. Génesis 24. Versículos 61, 62, akham siwa. Levantándose entonces Rebeca y sus mozas, y subieron sobre los camellos, y siguieron al hombre, y el criado tomó a Rebeca y fuese. Verso 62. Y venía Isaac del pozo del viviente que me ve, porque él habitaba en la tierra del mediodía. Y había salido Isaac a orar al campo a la hora de la tarde. Y alzando sus ojos miró, y aquí los camellos que venían. Y Rebeca también alzó sus ojos y vio a Isaac, y descendió del camello, porque había preguntado al criado: ¿Quién es este varón que viene por el campo hacia nosotros? El siervo había respondido: Este es mi señor. Ella entonces tomó el velo y cubrióse. Gloria a Dios. Kunja importantes uka qillqatanakax. Ukax parlaskiw arrebatamientot uñachayaski. Ukax mä uñtasïwiwa, mä ch'iwiskanwa kunjamsa Cristompi iglesiapampix jikisin, kawkhans jikisin. ¿Ve? Gloria a Dios. Munata radio isch'ukiri. Kunjamatix Rebecax, uka Rebeca imill wawax, uka noviax, Isaac jupan esposapäxañatakx, awkipan utapa, taykapan utapa jaytjaniwayx, ukatsti jupax yasta kawkir camellorutix sirviwaykän, ums churawaykän, uka pachpa camello juparux apaniwayx. Musparkayawanicha wasaranjam. Jichhaxa Isaac jupasti awkipan utapat, taykapan utapatxa mistawayarakiwa wasararu, jayp'u tarde horasana oración luriri. Uka wasarankasinwa jupax uñti. Uka pampa jutantaskiri, camellxat qunt'ata, mä tawaqu, mä warmi, u qawqha kusisiñapachän jupataki. Jay ukhamaw Señor Jesucristox khä ayrina jiwasarux uñtanistani, noviaparux uñtanini, uka pachpa Diosawa, trompeta arumpi tukuy tiempona, qullan ajay ch'amapampi, aka uraqitx aptxistani, tuytayawayxistani, mä ch'ipxtan akatjamata. Ve, juman jan amuyat uru, juma jan pienskäta uka uruspawa. Aka uraqit aptxani ukatsti khä ayrin jikisxañäni. Cristo noviompi aka uraqina Diosan velapampi alata noviapa, noviapa casarasxañataki. Cena de las bodas del Cordero. Apocalipsis 19, Verso 6, verso 7, verso 8 ukawjanakan parlchistu. Kunja kusiskayasa. Ay ukhamäniw arrebatamientox, ukhamäniw raptox. Kunjamatix Isaacompi Rebecampix jikiskiwa Sarana, jay ukhamaw Señor Jesucristoxa jikisini noviapampi, ja ayrina, ukham siw qillqatax. Gloria a Dios. Diosay bendispan. Ukhamaxa mä yupaychäwi q'uchumpi alaxpach Dios Awkiru yupaycht'añäni. Kunalaykutix Diosaxa q'uchunak taypinwa jakasirakix. Masti jilata técnico, uskt'awayasmawa mä yupaychäwi q'uchu aka horasan. Gloria al Señor. Kusisiñ suyt'añasa, qullan ajayun achupawa, Jesusampis saraskakiwa, alaxpacha markaru puriñkama. Gloria al Señor, kunja kusiñas. Ukhamaxa, munat jila, munat kullaka, ukhamaw qullan mark tuqi sapüru jak'achasisktan. Diosana art'aniwipa suyasktan. Uka arrebatamiento, uka rapto, ukaw Diosana payiri jutawipax. Ukawa Diosana payiri kuti kutt'aniwipax. Jisa. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, juk'ampi parlt'asiskakiñäni. Kunjamatixa primer programanakanx saniwayapxsma. Arrebatamiento, rapto ukat parlkasinxa. Mirq'i testamentonxa, kimsa arrebatamientos, rapto ukaw utjataynaxa. Machaq testamentonxa ukhamaraki kimsa arrebatamiento, kimsa rapto sañachi. Ukanakaxa aka santo qillqatan, Santa Biblia ukan qillqt'ataw registrataw jikxatasitayna. Kunjamatixa ninkharas liyt'asktan Isaac y Rebeca, ukax parlaskanwa, uñtasiskanwa arrebatamiento, rapto ukaru. Rebeca ukax representanwa Jesucriston iglesiaparu. Isaac ukasti representarakinwa alaxpacha Jesucristo novioru. Jisa. Jupanakax ukhamaw, ukawa sarana uñkatasipxi ajanuy ajanu. Ukawa saran jupanakaxa casarasipxi. Gloria a Dios. Ukhamarakiwa Jesucriston iglesiapax uka ayrir makhatani. Ukatsti Cristox saraqanini, uka ayrinwa jisqañani esposompi, noviompi Jesucristo. Ajanuy ajanu uñkatañani. Kunja kusisiñakïkani. Suyaskakiñani jan qarjasisa. Serviskakiñani jan qarjasisa. Arunakapas yatiyaskakiñani jan qarjasisa. Ukatwa jumanakarus todavía aka instrumento, mä instrumento, aka radio qawqhakamaxay ist'aschi. Kawkhanxay aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakax utjchi, jupanakaruwa yatiyaskta. Jupanakaruwa awisaskta. Ukhamaraki Radio Red Wankani, uka radio tuqsa, uka Wankani markaru, uka Wankani jak'anakana utji comunidades, estancias, aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka Perú lugaranxa, jupanakarusa Radio Red Wankani uksa tuqi parlt'askarakta. Mayacht'asisa Radio Tercer Éxodo ukampi. Ukhamasti munat amigo, munat jila, jumax yatxtaw ichhaxa, jumax ist'awayxtawa, kunjamanis Diosana iglesiapar aka uraqit rikuxxaña uranxa. Janiw utjkaspati ichhaxa, janiw yatkayäti sañxa. Janiw utjkaspati, janiw ist'kayäti sañxa. Jumax aka alwatanxa ist'xtaw. Jumax aka alwatanxa Diosan arunakapa uñxatawayxtaw. Nayax janiw cuentox parlanipksmati. Janiw nayaxa amuyux parlanipksmati. Nayax jumanakatakix liyt'asinktwa aka Diosan santo libropa kawkhantix qillqt'ata Diosana profecía arunakapax. Munata radio isch'ukirinaka, arrebatamiento o rapto ukasti ukhamaw lurasini. Juman jan amuyat uru. Jumax ni pienskätas uka uru. Jay ukat jawakisi constantemente Diosat lup'iskaña, constantemente Diosan arunakap liyt'asiskaña, oración luraskaña, cultonakarus asistiskaña. Jichhürux walja creyente masinakawa qarirataxi. Chuymanakapas q'ala qalantataxi. Tanto creyente kullakanakana, tanto creyente chachanakan, jilatanakana. Ukhamaraki creyente waynansa todavía peor. Peor creyente tawaqunakansa peor. Munata jila, kullaka, aka alwatanwa jumarux sansma, p'arxtam. Sitix chhaqaysta uka anillumatxa maya, paya, kimsa dracmanaksa, tiemposkiw, horasaskiwa. Janira Jesucristox todavía jutkipana. Janira todavía aka uraqit iglesiap aptkipana. Tiemposki, horasaskiw jumax arrepentisiñama, arrepentimiento tuqi thaqtañama, kuntix chhaqaykta Diosar munañak uka, primera moneda, primera dracma. Ukatwa juman chuymamax q'al qalaxi. Ukatwa jumana chuymamax janiw kun sientxit Diosatxa. Biblias parece que Walikhamakiw jumarux aburjawayxta. Iglesiar sarañak ukas waljamakiw jumarux chimp'apaqxta. Ukham amuyastax. Entonces aka alwatan amuythapisi. Jiwasax Jesucriston noviapätanti. Jumax Jesucriston ajllita iglesiapanktati. Munat jila, munat kullaka, aka alwatan amuythapisiñäni. Aka iwsan arunakapa ist'asa. Alaxpach Diosax taqiniruw suyaski. Alaxpach Diosax taqinin qhispiyatañapa muni. Ukampis janiw taqinïkaniti. Qillqatanakax siwa, waljaninakaw munapxani mantxaña Diosan qhapax reinoparux. Waljaninakaw arrebatamiento, rapto ukan sarxañ munani. Pero janiwa jupanakax aptatäkaniti. Qillqatanakax siwa, waljaniw munan mantaña, ukampis janiw puydipkaniti. Juk'anikiw ajllitaxa. Thakix k'ullk'uwa, punkus k'ullk'urakiwa. Juk'aninakakiwa uka k'ullk'u punk chiqx mantapxi wiñay jakañaru, Jesucriston noviapjama, iglesiapjama. Gloria a Dios. Jisa, munat amigo, munat jila. Kunjamakïta sumax? Kunjamakis sumax Diosaru arkaskta aka tiempun? Kunjamakis sumax Diosaru suyt'askta? Uka lamparamax qhantaskiti. Janit ina jiq'ik jiq'iki. Kunjamatix Mateos 25 ukanx 10 casarasir tawaqunakat mä parábola, mä uñtasiwi Diosax parlchistu. Uka 10 casarasir tawaqunakax khitirus suyänxa? Jupanakax suyasipkänwa esposoru, novioru. Seguramente jupanakanx utjarakïn uka anillo de compromiso. Jupanakanx utjän uka lámpara. Jupanakax ukham suykas suykasaw ikirxapxatayna. Jisa. Waljaninakaw Cristor suykas, Cristor suykasax ikirxapxaraki uka 10 casarasir tawaqjama. Pero wal wal ist'am. Mateo 25 ukanx siwa chika arumanjamaw mä arux art'asitayna. Ukapï voz de aclamación. Kuntix Tesalonicenses libron qillqatäki uk. Chika arumanjamaw mä arux art'asitayna. Wali jach'at art'atayna. Trompetatjam art'atayna. Ukasti, uka arusti sarakïnwa: Casarasir tawaqunaka, arxtapxam, jan juk'amp ikxapxamti. Akaxay esposow akanki. Mistsunipxam katuqiri. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Ukapachawa uka casarasir tawaqunakax sarthapipxatayna. Ukatsti lamparanakapa qhantayasipxatayna. Diosan arupax siwa, jichhaqaninwa jan lamparax qhantañ munxataynti. Inakiw fosforampis katusiyasapxatayna jupanakax, inamayakiw pabilunaks jiyapxatayna, jiq'ikwa jiq'jana lamparanakapax. Jichhaqanin. Pero phichqanïk ukansti jupanakaxa wali aceitempis phuqhant'ata. Pabilus suma arreglt'ata, suma chaychjata. Jay ukhama jupanakax lamparanakapx q'umachsupxatayna, mantinipxatayna. Kunapachatix uka arux ist'asxänxa, virginanaka, casarasir tawaqunaka, sarthapipxam, akaxa esposow akanki sixa. Jupanakax p'arxtäsin ratukiw qhantayasipxatayna uka lamparanakapa. Gloria a Dios. Ukat jupanakaxa yasta jupanakax mistapxatayna, uka lamparanak qhanas apt'ata, esposoru katuqiri, novioru katuqiri. Y kunapachatix jupanakax jikintasxapxänxa esposom noviompi, ukapacha jupanakaxa casarthapitäxänxa. Gloria a Dios. Ukapachaw jupanakaxa casarthapisisinxa yasta punkux llawt'asiwayxän. Uka phisqa casarasir tawaqunakan lamparanakapax janiw qhantkataynti, ukat jupanakaxa aljt'apxita, jan ukax mayt'apxitasa, janiw utjxataynti aceite, janiw lamparanakaxax qhantañ munkiti. Jupanakax ukkhakiw jachapxäna. Jichhürux munat jila, munat kullaka, munat amigo. De repente jumanx ukham ch'usa lamparakïchi, Babilon chillt'atakïchi, jan utjchit aceitex uka queroseno sañän entiendeñatak ukx. Ukhamat lamparamax qhantañapataki. Jumaw yatist ukxa. Ukampisa, ukampisa. Khitinakan lamparanakapatix qhantxänxa uka phisqa casarasir tawaqunakaxa. Sapxataynawa phisqanik ukarux. Nanakatakisan phaltañapataki. Jumanakax sarapxam kawkhantix aljki ukaru alasinipxam. Jupanakax iyaw sasaw sarapxatayna recién thaqtiri, recién alasiri. Ukchañkamawa esposox noviax, noviapampi yasta casarasiñ fiestan qhan, punkuxa llawintasxäna. O kunja llakisiñas. Ukhama Diosax katjirista jumar ukapachax. Munata jila, munata kullaka, Jesucriston ajllita esposapa, noviapa. Jumax phiskst'amay uka lamparanakamax. Ukatsti aceitempi warant'awayam. Diosanwa utji suficiente aceitex. Uka Babilonaksa suma arreglt'awayam. Kunalaykutix jichhürux qhantxañapaw lamparanakax. Uka voz de aclamación ukax ist'awayxtanwa. Jach'a arut art'anir arux ist'awayxtanwa. Uka mecheronakax, lamparanakax yasta qhantataxañapawa. Porque esposox noviax akax punkunkiwa. Qillqatax siwa, salid a recibir, mistsunipxam katuqiri. Gloria a Dios. Uka parábola arunx parlaskistu ukat. Munata radio isch'ukiri. Ukhamax jumax entiende. Kunjamatix Isaac Rebeca jupampix. Jupanakax casarasipxi khawa saran. Jay ukhamarakiw Cristomp iglesiapampix kha ayrin jikintasipxan ukan jupanakax. Yasta. Mach'a fiesta. Ukaru pruebayapxani, uka fiestasti satawa Corderona jach'a casarasiwi fiestapa. Corderona uka fiestana suma manq'a manq'awi, jayp'u manq'a manq'awi, cena. Gloria a Dios. Cenatpuni parlistux ukax jayp'u horas manq'a. Ukathaw jichhürux entiendeñasa. Jayp'u horankxatasna, tarde horaxatapa. Ukxarusti wakt'arakistu entiendeña, uñjaña, kuntix Diosax aka tiempon qhanañchhunxi, revelanxi, ukaymantat arunakxa, khitanitap tuqi, ukanakaxa wali qullan valorani arunakarakiw. Jisa, pachpa ajayuw lakanakap usana, pachpa ajayuwa lakanakap tuqi uka suma musq'a arunak qhanañcharakïna. Aka alwatans pachpakiski munat amigo, munat jila. Jumax ukhamax ist'amay, janiw q'arar tukumti. Kutiri programanx puriñaniwa. Nayrïr rapto, nayrïr arrebatamiento, mirq'i testamentona. Niyaw sanipxsnax kimsa arrebatamientonakaw utjatayna. Kimsa raptonakaw utjatayna mirq'i testamentonxa. Nayrïrik ukasti, jikxatasiwa Génesis librona, capítulo 5. Ukatsti, versículos 19. Ukaw jitatwa qalltix Diosan arunakapax. Versículos 20, versículo 21, versículo 22, hasta versículo 24. Ukaw janakan parlchistu. mä importante chachata. Khitinsa uka chachaxa? Enoc satätaynaw. Enoc, wal wal amtasïta, Enoc. Ve? Aka Enoc ukaxa niya 700 Adanan alsipxamän. Jis. 7. Ukax wali importantiwa, 7. Porque arrebatamientox lurasiñapawa aka paqallq edad, aka paqallq iglesia, Laodicea tiempona. Jisa. Janiwa Éfeso ukankasapänti. Janiwa Esmirna ukankasapänsa. Janiwa Tiatira, Filadelfia, Laodicea ukankañapänwa, uka tukuyana. Laodicea ukawa paqallqu tiempo, paqallqu iglesia, último iglesia, último tiempo. Entonces aka tiemponkiw arrebatamientox. Enoch ukasti 700 Adanatpach jutat jatharakïnwa. Adanat jutat wawarakïnwa Enoch ukax. Jisa, munat jila, munat kullaka. Aka Enoch ukasti janiras uma juiciox jutkän uka nayraw. Diosampi sarnaqatayna, Diosaru sirvitayna, Diosar aceptatayna. Inas jupa chikax waljaninakachïna. Pero sin embargo, Biblianx uñstiwa Enoc jupan sutipa. Sasaw si akham, versículos 21 ukanxa, Génesis 5:21. Y vivió Enoch 65 años, engendró a Matusalén, y caminó Enoc con Dios después que engendró a Matusalén 300 años, engendró hijos y hijas, y fueron todos los días de Enoc 365 años. Caminó, pues, Enoc con Dios y desapareció, porque le llevó Dios. Gloria a Dios. Kunapachatix Enoc jupax Diosampi sarnaqasitayna, Diosaru sirvitayna, qawqha maranakas jupax sirvitaynxa, akanxa siwa Diosan arunakapax. Caminó, pues, Enoc con Dios. ¿Ve? Qawqha maranaka, 365 años. Días nacha. Weniwa sajaktanwan 365 ukax mä marawa nicha. A ver, liyt'añäni sumpach. Caminó Enoc con Dios después que engendró a Matusalén 300 años. Fueron, pues, todos los días de Enoc 365 años. Gloria a Dios. Qawqha pataka maranakas Diosaru sirvitayna. Jan qarjasis, jan jayrasis. Ukatapï mä urux Enoc jupaxa akatjamat chhaqawayxataynaxa. Kunats chhaqxpachäna, jupaxa mä ch'ipxtan aptatäxänxa Dios tuqita. Gloria al Señor. Diosax bendispan. Ukhamaxa, jutiri programanwa juk'ampi mantañäni primer rapto del Antiguo Testamento. Nayrïri rapto, arrebatamiento, Mirq'i Testamentona. Diosax ukhamax bendispan, uranakax ratukiw puriniraki, ukhamasti munata radio isch'ukirinaka, Diosay jumanakar bendispan, jumanakaxa arumt'atäpxtawa Señor Jesucriston sutiparu, ist'apxatamata aka programa radial. Kawkha chiqanakanxay ist'apxsta aymar laxra parlt'asiri jila kullaka. Diosax jumanakar bendispan aka arunakapampi ch'anach'apa. Aka arunakasti almanakamatakiw, alman manq'apaw. Ukhamaxa, jutiri programkamaya, jutiri programan juk'ampi continuwt'askañäni, arrebatamiento, rapto uka tuqi. Diosax bendispan. Dios mediante, jutir programkama, sasaw saniwayapxsma, jumanakan jilatama, hermano Lino. Diosampikiya. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.